Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ҩаԥхьа аефир аҿы Адырраҭара «Академиа». Ишәгәаласыршәоит, иацтәи ҳапрограммаҿы ишыҟаз Аԥсуа ҭҵааратә институт иазкыз адырраҭара. Уажәы ишәыдаагалоит аҩбатәи ахәҭа. 1988 шықәсазы афольклори алитературеи хаз ҟәшақәаны иҟаларц анырыӡба, алитература аҟәша напхгаҩыс дҟарҵоит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, академик, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Аҟәшаҿы аус руан еицырдыруа аҵарауаа нагақәа Хәыхәыт Бӷажәба, Константин Шьаҟрыл, Баграт Шьынқәба, Шьалуа Инал-иԥа, Владимир Ҵнариа, Владимир Дарсалиа. Аханатә иҵаулоу наҟ Европа иаҳҳәап, англызцәа зҳәаз еиԥш, аурыс литература ҳгозар, даара здацԥашә ӷәӷәоу хырхарҭоуп. Уа иаҭахуп атеориа, иара убас аметодологиа ҳәа изышьҭоу, итәу шыҩтәу, мҩақәас иҟоу рганахьала аԥшаарақәа, алитературатә критика, убас акыр еилоуп. Абра алитература ҭызҵаауа уаҩԥсы, уи дазыҟаҵазароуп акыр. Иакымкәа-ҩбамкәа зыӡбахә уҳәаша ашәҟәқәа ҭыҵхьеит. Аԥсуа литература аҭоурых иазкны, аԥсышәала еиԥш аурысшәала, урысшәалагьы. Аха рыцҳарас иҟалаз, инеиԥынкыланы аԥсуа литература аҭоурых, томкноума, ҩбароума, иҩны, ихианы ҳаԥхьа иқәым. Убас еиԥш иҟоу аусумҭа уи мҩақәҵагоуп аԥхьаҩцәа рзы, егьи арҵаҩцәа рзы, алитература ҭызҵаауа рзы. Абри аус ҳара ҳалагеит, ҳаҿуижьҭеигьы даара акыр ҵуеит, аамҭа уадаҩқәа ҟалеит, абри аус адызулоз дара алитератураҭҵааҩцәа шьардаҩы рдунеи рыԥсахт, инаскьеит, егьи уа ҳаибашьра аамҭа ҟалеит, ааигәатәи ахҭысқәа ҳаагозар, апандемиагьы изҳәаз еиԥш, ауадаҩрақәа ыҟан. Ансоума, арсоума, иахьазы Аԥсуа университет ҳгозаргьы, Аԥсуа институт ҳгозаргьы, макьана иҩны ҳалымгац абри ҳмилаҭ литература, ҳашәҟәыҩҩцәа рнысымҩа, рҭоурых иазку аусумҭа. Аха ҳҿи ҳнапи еиқәыԥсаны ҳтәам, ишысҳәаз еиԥш, ҳаҿын, ҳаҿуп, хтомкны иҟоу аԥсуа литература аҭоурых аскобкақәа ирҭакны иазгәаҳҭоит аматериалқәа ҳәа. Ишиашоуҵәҟьа аҭоурых ҳәа маҷк ҳа ҳзыҳәан игәаӷьуацәахеит, аха аматериалқәа маҷымкәа абас рыхиара ҳаҿуп. Уажәшьҭа иагьҳагым ҳәа сгәы иаанагоит, дук хара имгакәа, аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа абри аусумҭа адунеи абап ҳәа абас еиԥш иҟоу агәаанагара ҳамоуп. Уи аҭыҵра, ҳәарада, даараӡа акрыԥызҟо усуп. Иааркьаҿны иуҳәозар, иахьатәи ҳусуратәы абанҭ ахьтомк рыкәша-мыкәша имҩаԥысуеит. Иҟоуп иҵегьы иаҳа имаҷу ажанрқәа ирызкны, иаҳҳәап, Уасил Аҩӡба акы даҿуп, егьи аҿар акы иаҿуп, егьи Руслан Қапба, уи ааԥсара зқәым иоуп, џьабаа ҳәаак амаӡам, икалам шикыц икуп, иқәра акыр шнаскьахьоугьы. Ажәакала, абарҭ аҟәшақәа рыла ауп ҳаԥсуа институт аусура злашьақәгылоу, структуратәла уахәаԥшуазар, беиарас, егьи ԥеиԥшс иамоу абарҭ аҟәшақәа ирынаԥшуеит. Аҟазара аҟәша аԥҵан 1986 шықәса рзы аҟазара ҭҵаара адоктор Алықьса Аргәын иаԥшьгарала. 20 шықәса инареиҳаны уи аҟәша анапхгарагьы аиҭон. Аҟәша аусура хадақәа ируакуп аԥсуа музыкеи аҿыханҵеи, аҿыханҵатә ҟазареи рыҿиара аҭҵаара. Иахьа аҟазара аҟәша анапхгара алҭоит афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Алла Аслан-иԥҳа Оҭырба. Отдел искусства «Абеги» был образован в 1986 году усилиями по инициативе Алексея Хутовича Аргун, доктора искусствоведения, первого, кстати, доктора искусствоведения в Абхазии, абхазского. И много лет, вот на протяжении более 20 лет он возглавлял этот отдел. И при нём, собственно, и были заложены основные направления исследовательских работ. Основополагающие труды по истории абхазского театра им созданы. Он успел создать и не только вот общую историю театра, практически описана вся история возникновения, становления, развития. Целая галерея создана портретов наиболее ярких актёров, режиссёров разных поколений. Алексей Хутович занимался и вопросами народного творчества, наших государственных профессиональных ансамблей. И им описаны истории государственного ансамбля песни и танца, ансамбля «Шаратын», художественных руководителей этих ансамблей. И каждому вот театроведу в работе огромная вот база создана им, и он очень много успел сделать. Много у него публикаций и другого плана, он и писал пьесы как драматург, и публицистические. В начале в отделе было достаточно мало сотрудников, в принципе, мы и сегодня не очень многочисленны. Работали рядом с Алексеем Хутовичем Мери Мушневна Хашба, доктор исторических наук, музыковед, которая занималась проблемами народной песни. На протяжении многих лет как бы она продолжала работать в отделе. У неё среди трудов ещё музыкальный фольклор абхазов, музыкальная культура Абхазии в годы войны. Но основная её работа — жанры абхазской народной песни. И она писала творческие портреты композиторов, о творчестве композиторов, вообще о музыкальной культуре, о профессиональной музыкальной культуре. Об Алексее Чичбе у неё есть монография. После, да, в тот же ещё период работала Асмат Гумба, это кандидат филологических наук, и её исследования касались народной самодеятельной культуры Абхазии. Боча Аджинджал, искусствовед, который занимался историей изобразительного искусства в Абхазии. И он, кстати, уже не работая в отделе, продолжал заниматься этими исследованиями уже в Санкт-Петербурге. Очень много интересных материалов им было найдено, написаны труды. Позже в отдел пришёл Сурам Сакания, Ольга Войцеховская-Брендель и Ирма Гублия. Значит, Оля занимается проблемами тоже изобразительного искусства. Сурам храмовой архитектуры, памятник храмовой архитектуры Абхазии. И Ирма Гублия тоже искусствовед, но она недолго работала и уехала. Дальше в отдел пришёл работать Анатолий Кация, он тоже искусствовед, профессиональный искусствовед, кандидат наук, искусствоведения, кстати. И им была написана серьёзная работа по Иллорскому храму. Это, собственно, и была его диссертация. Ну а дальше уже вот в основном храмовой архитектурой занимается у нас Сурам Сакания. Вот если говорить в целом там о его работе, огромное количество найденных памятников. В памятниках уже открытых найдены ещё какие-то дополнительные сведения. Большая часть в музее. Очень много у него публикаций. Сурам у нас очень активен в конференциях, причём не только внутри Абхазии, международных. Он многолетний участник международных конференций, вот, Крупновских чтений, которые проводятся в России. Сурам участвует в конференциях, иногда с выездом туда, за границу. Значит, это в Белграде была конференция, в которой он участвовал. Это международный конгресс «Римский лимес». Это в 2018 году. У него очень много публикаций в международных журналах, причём вот есть сертификат, это издаёт Scopus, индекс цитирования международного. Это тоже достаточно серьёзное уже признание его. Он совместно в соавторстве с Требелевой, археологом из Москвы, составляет сейчас очень важный материал. Это каталог всех храмов Абхазии. Вот сейчас у них уже выходит книга по Восточной Абхазии, первая, вторая уже готовится к печати, и дальше они будут описывать практически все храмы Абхазии. Это очень важная работа, потому что всем исследователям будет сразу на что опереться. Перейдём к Оле Брендель. Она занимается историей изобразительного искусства. Очень много у неё статей, которые выходили в журналах, участвует в конференциях в наших и международных, институтских. И написана большая монография, которая вот сейчас вот уже принята к изданию, о истории Союза художников Абхазии. Это очень важная работа. И вторая по истории картинной галереи Абхазии. Это вот такие крупные её работы. А так у неё по разной тематике очень много статей. Значит, позже в отдел пришла Светлана Корсая. Да, это искусствовед, театровед. И сейчас она очень много статей публикует в журналах. У неё вышла недавно монография о творчестве Виолетты Манн и монолог актрисы. И сейчас готовится к изданию ещё ряд работ. К нам пришла работать позже Манана Кокоскер. Она занимается историей телевидения. Вот у неё была работа последних лет, это анализ сетки вещания телевидения со дня создания по 18-й год. И один из подразделов — это работа технической службы АГТРК в годы войны. Её работа вот на сайте телевидения есть, и это тоже очень важная работа. Сейчас у неё новое направление она взяла, она занимается памятниками архитектуры Абхазии, но вот в данный момент Сухума. То есть это здания советского периода, которые уже являются памятниками. И вот тут вот сначала была очень большая проблема с поисками материалов, но теперь вот у неё уже достаточно их много. Это самое главное, вот именно упорно искать и знать, что ты ищешь. И сейчас вот мы ждём, к концу года, значит, уже будет эта работа завершена. У нас сейчас двое новых сотрудников. Это вот Эсма Джения, музыковед, которая будет заниматься именно вот музыкальным искусством Абхазии, и Эльвира Арсалия тоже будет заниматься по истории изобразительного искусства. Вот моя специализация — это музыкальное профессиональное искусство Абхазии. В основном я занимаюсь исполнительским искусством Абхазии. И такой вот обширной работы пока ещё нет в этом направлении. Значит, для этого мне понадобилось очень много времени в поисках материалов. У нас, конечно, катастрофа с погибшими материалами в архиве. И вот по крупицам, совершенно случайным образом, по частным архивам мы находим какие-то материалы. И, в общем, мной подготовлены две большие работы по истории музыкального училища со дня создания до наших дней и Абхазской государственной филармонии. Они пока ещё не опубликованы, но вот на стадии редактирования, да, я просто как-то отдельными статьями не публиковала, вот как бы хотела цельный материал представить. Большая печаль послевоенная — это отсутствие материалов, проблема их найти. И прежде чем что-то анализировать, нам нужно ещё и создать этот материал, который можно было бы анализировать. И потом, это, конечно, очень осложняет работу. Но, конечно, вот со дня основания, когда заложены были основные направления отдела, это вот была большая работа. Алексей Хутович очень энергичный человек, он очень всегда как бы всех стимулировал, и как-то работа, ну, наверное, я тогда просто не работала, я могу судить только по публикациям, их было достаточно много. А, конечно, для учёных самое важное, чтобы работы были опубликованы, это всегда проблемно. Кстати, инициатива сотрудников отдела, вот Сурам в основном это предложил, мы хотим подготовить сборник трудов сотрудников отдела, и сейчас вот начинаем собирать материалы. Вот до пандемии мы уже этим занимались, потом это всё как-то остановилось. Вот сейчас опять мы хотим это заново восстановить, да. И это будет действительно интересно, потому что это будет создавать как-то больше представления именно о работе отдела. Так отдельные публикации, они говорят о своих авторах. А в целом это вот должно как-то больше представить работу отдела. Аетнографиа ахырхарҭала аԥсуаа ретнос аҭҵаара хацыркын 1922 шықәсазы, убасҟан иаԥҵан аԥсуаа реилазаара. 1942 шықәса рзы аус иацҵан, усҟан еиҿыркааит иҷыдаз аетнографиатә гәыԥ. Уи иалахәын аетнограф Иван Аџьынџьал, атәылаҿацәҭҵааҩы Иосиф Аӡынба. Убасҟан ауп планла, системала аԥсуаа ретнологиеи рҭоурыхи аҭҵаара ианалага. 1962 шықәса рзы иаартын аетнологиа аҟәша. Усҟан атематика аҽарҭбааит, аҵарауаа рхыԥхьаӡарагьы акыр иацлеит. Аетнографиа ҭызҵаауа аԥсуа ҵарауаа ихаҳшар ҟалоит хбиԥаракны. Аиҳабыратә биԥара, абжьаратә биԥара, аиҵбыратә. Аиҳабыратә рҿынтә арҭ зегьы рыхцәажәара даараӡа ицәгьоуп, ус аиқәыԥхьаӡарагьы, аха сара сихцәажәар сҭахуп Шалва Денис-иԥа Инал-иԥа, еицырдыруа ҳҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, акыр шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны ҳаинститут адиректор ихаҭыԥҩыс аус зуаз. Иара убас аҟәшагьы акыр шықәса дахагылан. Иара дызлеицырдыруа иҭҵаарақәа урҭ даараӡа ирацәоуп, аха зегь реиҳа иалскаарц сҭахуп Абхази, уи аԥсуаа ҳәа имоу ашәҟәы, иара ҭрыжьхьеит ҩынтә, ҩынтә аҭыҵра иазхианы иҭрыжьхьеит, абыржәы ахынтә рзын аредакциа иазуны иаҳшьҭит, редакторс иамоу сара соуп, иаҳшьҭит, аҭыҵра ҳазыԥшуп. Зегь реиҳа ицәгьаз аетнологиаҿы апроблема, аетногенез, аетникатә ҭоурых ҭызҵааз иара иоуп. Иара дадгылон аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа рҭыԥантәи теориа, автохтонтә теориа ҳәа изышьҭаз. Уи иара ахыҵхырҭақәа рыла аҟыҟҿыҟа ӷәӷәаны иалҵит, исгәалашәоит, ианыҩуа ари ашәҟәы ақырҭцәа ҿагылеит, акаамеҭ ихасит, аха зегь акоуп, иара адунеи идирҳаит аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа араҟа ишаҿиаз. Аҟәша анапхгара азылуан Елена Малиа-ԥҳа, Елена Михаил-иԥҳа Малиа, уи дызлардыруа лара аԥсуа цәамаҭәеи, аҵарауаа дызлардыруа аԥсуа цәамаҭәеи, аԥсуа цәамаҭәа арԥшӡареи иазкыз аҩымҭақәа рылоуп. Иара убас илҭынханы иаанхеит абыржәы хтомк ихҩаны ишьҭоуп Елена Малиа лышәҟәқәа, аҭыжьра иазыԥшуп. Уи адагьы, исҳәарц, салацәажәарц сҭахуп, измаҳац ыҟоуп, лара еиқәлыршәеит альбом аԥсуаа рнапҟазара иазкыз, убасгьы рсахьанҵа ҳәа иуҳәозар, мамзаргьы рџьоуҳарқәа. Ари даараӡа акрызҵазкуа альбомуп, аха араҟа аҭыжьра Аԥсны иауӡом, избан акәзар, ԥштәы рацәала иҭыжьтәуп, ҳтипографиа ус алшарақәа амаӡам. Ари ҭыжьзар, даараӡа акрызҵазкуа аԥсуаа рнапҟазара, урҭ аелементқәа ишыҟарҵоз, ишырԥоз, абри зегьы ибзиаӡаны иунарбоит. Ачыгәба Ҭемураз Али-иԥа, уажәы ааигәа иҳаԥхаз, даара ҳгәы ҳзырхьыз, зегь ҳгәы иалоу, уи еицырдыруа ҵарауаҩын, Иара арепатриантцәа дырхылҵшьҭран, ибзиаӡаны идыруан аетникатә процессқәа имҩаԥысуа Аԥснытәи наҟ-наҟтәи аҿиара, аԥсуа жәлар ирԥырхагахо, убри аҟнытә иагьҭиҵаауан аԥсуа етникатә процессқәа 19-тәи, 20-тәи ашәышықәсақәа ирызкыз. Иара убас инапы алакын ифундаменталтәу аԥсуаа рҭоурых. Акыргьы днеихьан, макьана иҭынха ҳмоуцт, еилҳаргараны ҳаҟоуп, ԥшь-томк иҟаз, ҩ-томк иара ихала даҿын. Убасҟак аџьабаа баны аус рыдиулон ҳрепатриантцәа, Нхыҵ Кавказынтәи зыжәлақәа аԥсуаа рахь ииазгар зҭаху ауаа. Аетникатә револиуциа Аԥсны, Аџьынџьтәылатә еибашьреи ақырҭуа хҵәацәеи, адокументқәеи аматериалқәеи, аԥсуаа ретникатә ҭоурых, 19-тәи, 20-тәи ашәышықәсқәа раан Аԥсны аҭоурых, арыцхә уҳәа убас егьырҭгьы. Иара убас абраҟа аус руан аиҳәшьцәа Хашба Иннеи Мери Мушьни иԥҳацәа. Еиҳарак дызгәлымҵәахыз лыԥсҭазаара далҵит, 37 шықәса ракәын илхыҵуаз, ачымазара бааԥс илыхьыз иахҟьаны, Инна Ҳашԥҳа. Инна Ҳашԥҳа иҭылҵаауан аԥсуаа рмузыкалтә инструментқәа. Лусумҭа даара анырра ӷәӷәа аиуит, егьырҭ атәылақәа, иара Франциа, Швециа, Урыстәыла аҵарауаа арецензиа бзиақәа азырҩит. Ари иуникалтә усумҭоуп ҳәа иуԥхьаӡар алшоит. Мери Мушьни-иԥҳа Ҳашԥҳа ҳаетнологиа аҟәшаҿы аус луеит, лара лнапы алакуп амузыкаҭҵаара. Еиҳарак лдиссертациа, лкандидаттә азкын аԥсуаа рџьаустә ашәақәа. Уажәы адоктортә диссертациа азкын аԥсуаа рмузыкеи Нхыҵ Кавказтәи аԥсуаа ирышьашәалоу ажәларқәеи рмузыка аиҿыбаара апараллельқәа. Уи даараӡа акрызҵазкуа аусумҭақәа роуп, иара убас аԥсуа жанр ашәақәа ҳәа иҭыжьны илымоуп, анотақәа анҵаны, ари ахаан аӡра зқәым ҩымҭақәоуп. Ҳаҟәшаҿы аус иуеит иара убас еицырдыруа аҵарауаҩ-антрополог Пиотр Камшьышь-иԥа Кәыҵниа. Пиотр Камшьышь-иԥа Кәыҵниа идиссертациа ихьчеит Москва, МГУ антропологиа акафедраҿы. Уи азкын аԥсуаа рмилаҭтә ҷыдарақәа. Активла Пиотр Камшьышь-иԥа далахәын амедико-биологиатә жәларбжьаратә комплекстә експедициа. Урҭ иҭырҵаауан ақәра ду зхыҵуа аԥсуаа. Иара ирацәаӡаны астатиақәа азкны имоуп убри апроблема, убри атематика. Иара даара дрызҟазан арҵага шәҟәқәа еиқәыршәара. Еиқәиршәахьан актәи аԥшьбатәи акласс иазку «Ҳазну адунеи», «Аҵиаақәа рбиологиа», ахәбатәи афбатәи аклассқәа рзы «Аԥстәқәа», «Животные», уигьы рҵага шәҟәын. «Ауаҩы», «Ауаҩы» ҳәа иҟоу арҵага шәҟәы уажәы амедицинатә коллеџь аҿы аԥсуа сектор аҵара аларҵоит. Насгьы еиқәиршәеит абиологиатә терминологиа жәар ԥсышәала, урысшәала, урысшәала, аԥсышәала. Ари макьана аҭыҵра иазԥшуп, иҭыжьымкәа ишьҭоуп. Иаарласны иҭыҵраны иҟоуп ишәҟәы. Абри ахьӡгьы шәазыӡырҩыр сҭахуп, даара интерес злоу. «Ажьрацәра, аиуара, ахылҵшьҭрақәа. Аҭҵааратә ԥышәа» ҳәа 400 даҟьа инарзынаԥшуа, аредакциа иазуны, ихҩаны, аҭыжьра ада ус амамкәа ишьҭоуп, аҭыжьра ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазԥшуп. Асмаҭ Рашьтиан-иԥҳа Гәынба аетнологиаҿы аус луеижьҭеи еиҳарак лнапы алакуп абри, лдиссертациа азкын ашәҟәҭыжьра, Аԥсны ашәҟәҭыжьра аҭоурых. Уажәтәи аамҭазы лара ирхҩаны жәмонографиак лыҩхьеит. Егьыс 20 инреиҳаны аҭҵаарадырратә статиақәа. Абыржәы ихҩаны илымоуп, макьана иҭымҵӡацт, аԥсуаа рдинхаҵара, рконфессиақәа зегьы, абыржәтәи аамҭазы Аԥсны иҟоу иадҳәалоу зегьы. Ари даараӡа интерес зҵоу усумҭоуп, аҭыжьразгьы илыдгылап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас ҳаҟәшаҿы аус иуеит Валери Ливард-иԥа Бигәаа, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, инапы алакуп аԥсуаа ркультура аҭҵаара, ретнографиа, ркультура, зегь реиҳа аԥсуаа рҭаацәатәи еизыҟазаашьа азкын икандидат диссертациа. Аԥсны аҭоурых, аԥсуара, аԥсуара атрадициақәа аҭаацәараҿы, аԥсуа ҭаацәараҿы, аԥсуаа ртрадициатә бзазареи ркультуреи уҳәа убас егьырҭгьы. Аха абыржәы аҵыхәтәан 2018 шықәса рзын иҭыҵыз ишәҟәы зҵакы ӷәӷәоу шәҟәуп. Избанзар, араҟа ибзиаӡаны инарҭбааны ҳҵарауаҩ дахцәажәоит аԥсуаа рамзар, иаҳҳәап, календарные праздники абхазов ҳәа дахцәажәоит Қьырса, ашықәс ҿыц, мшаԥы, ажьырныҳәа, нанҳәа уҳәа убас егьырҭ аныҳәарақәа. Иара иҭиҵааит експедициақәа абыржәгьы игәабзиара зушәыругьы аекспедициақәа активла ихы рылаирхәоит. Иҭиҵаауеит иара убас аԥсуа ажәлақәа рынцәахаҵара иазку азҵаарақәа. Иҳамоуп ҳара аҵарауаа ҿарацәа. Убарҭгьы срыхцәажәар сҭахуп, даара наҟ-наҟ ҳзықәгәыӷуа, ҳара ҳазԥсахуа, убас иҟоу иреиуоуп, иаҳҳәап, Багаԥшь Нури Валери-иԥа. Багаԥшь Нури аусура далагеижьҭеи акгьы ҵӡом, аха ҩ-монографиак ҭижьхьеит, аус адиулоит абыржәы адоктортә диссертациа. Иара убас ибзиаӡаны аус руеит Елисо Сангәылиԥҳаи Ҳашԥҳа Асҭандеи. Елисо Сангәылиԥҳа аҵыԥх илхьчеит акандидат диссертациа, иахьӡын иара «Аԥсуа чара». Асҭанда Ҳашԥҳа лҽазыҟалҵоит уажә Сыктывкар имҩасраны иҟоу аетнологиатә форум ду, уи иара иазкуп аетникатә ҭоурых аконференциа, уахьгьы аҽазыҟаҵара даҿуп. Абыржәы ааигәа аилатәара иҳаураны иҟақәоу руак аҿы рдоктор диссертациақәа атемақәа шьақәҳарӷәӷәарц ҳа ҳгәы иҭоуп абарҭ ахҩык: Багаԥшьгьы, Сангәылиаԥҳагьы, Аҳашԥҳагьы. Иара ус иҳамоуп ԥшьышықәса раԥхьа иҳадаҳкылаз зынӡа иҿоу аҵарауаа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳаспирантцәа: Џьакырԥҳа Марҭа, Гәынба Асида Зураб-иԥҳа, дыҟоуп Адлеиба Инал. Арҭ зегьы ибзиаӡаны рхы аадырԥшит амагистратураҿы аҵара анырҵоз, ирымоуп атемақәа. Еиҳарак далскаар сҭахуп Гәынԥҳа, избан акәзар, абыржәы арыцхә ҳазҭоу амза 13 рзы илхьчараны дыҟоуп акандидат диссертациа. Иара азкуп аԥсуа хореографиа аҭоурых аҿиара, насгьы уажәтәи аамҭа ишыҟоу. Аетнологиа аҟәша иалшаз рацәоуп, избан акәзар, абыржәы еизаҳгаз, егьырҭ ашықәсқәа рзын аматериалқәа ушьҭа иузеизгаӡом. Избан акәзар, шәара ижәдыруеит, аԥсҭазаара цоит ԥхьаҟа, акрызхыҵуа абыргцәа ҳаԥхоит азын, аматериалқәа 20-30 шықәса раԥхьа еизыргаз арҭ хәы змам материалқәоуп. Иара аҟәшаҿы убас иӡбны иҳамоуп, ҳара абас угәы иабар ҟалоит, ҳцан ҳаан абри атрадициатә қьабзқәа, ҵасқәа ҳарҿуп. Уажәтәи аамҭа хәыҷык аиҿабаара ҳаҩуеит, аха лымкаала абыржәы хәышықәсатәи ҳапланқәа абыржәы анышьақәҳаргылак, ҳаналгалакгьы, убас иҳаӡбеит абыржәтәи аамҭагьы ҳменталитет аҽшаԥсахо, абарҭ зегьы иҭҵаатәуп. Егьырҭ ажәларқәеи ҳареи ара иқәынхо ҳаизыҟазаашьа, уи ҳахькылнаго. Аинститут аструктура аԥсахрақәа алагалан, иаартын аҟәша ҿыцқәа: аполитологиеи аконфликтологиеи, ахыҵхырҭа аҭҵаареи. Урҭ рнапхгаҩцәа иазгәарҭоит аҟәшақәа раартра ҵакыс иамаз, насгьы иахьатәи аамҭазы имҩаԥырго аусуреи ртәы. И вот мы решили создать это новый для Абхазии такой политологический центр, отдел политологии и конфликтологии, поскольку, естественно, мы находимся в конфликте непрекращающемся с Грузией, и поэтому изучать эти процессы, как-то их анализировать. Хотя я по образованию, конечно, филолог, но тем не менее я занимался внешней политикой очень долго, и после этого занимался внешней политикой плотно. Так что, в общем-то, я думаю, что квалификация есть. И там еще был интересный коллектив у нас. Сейчас меньше осталось людей. Вот. Но тем не менее у нас все-таки работает отдел довольно-таки успешно. Я считаю, мы издаем интересные работы, издаем. Вот. Ну, если рассказать о этих работах, вот, например, Мы очень горды тем, что издали четырёхтомник, вот, «Документы ООН по Абхазии». Все документы, касающиеся Абхазии, да, где Абхазия фигурирует в документах ООН, это резолюции Совета Безопасности, это резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, это доклады Генерального секретаря по ситуации в Абхазии и Грузии в конфликте. Вот до 2009 года все документы буквально, то есть исчерпывающие. И доклады даже отдельных других ведомств ООН. Это такой, мне кажется, ценный компендиум для тех, кто занимается вот вовлечением международных организаций в нашу ситуацию, в конфликт практически с 1992 года, во время войны. Я думаю, что это хороший такой документальный архив для всех, для политологов, историков, вот, всем, кто интересна история Абхазии вот этого периода. Вот. Затем мы издали, вот, тоже мы очень так, я думаю, это мой проект был, на самом деле, «Документы политической истории Абхазии». Вот всё, что касается политической истории Абхазии, да, такие документы, которые труднодостижимы уже сейчас, трудно их достать, они в архивах хранятся, в библиотеках. В одной книге мы собрали все конституции Абхазии. Вот 2025 года, вплоть до нашей конституции 94 года. И кроме того, даже конституцию Абхазского народного совета в качестве приложения. То есть все конституции Абхазии, которые были в Абхазии, вот, все мы здесь собрали, так что в одной книге можно вот их иметь. Это, мне кажется, очень ценная книга. Хорошее предисловие написал сотрудник отдела Тимур Шанава. Вот. Ну, последняя работа, это вот тоже нашего отдела, это моя книга «Словарь географических названий Абхазии и других стран». «Аԥсни егьырҭ атәылақәеи ргеографиатә хьыӡқәа ржәар». Вот. Он только вышел, свеженький такой, вот, и скоро поступит в продажу. Я думаю, что будет воспринят с интересом всеми нашими, ну, гражданами. То есть все названия Абхазии, которые на карте встречаются, даже микротопонимы, посёлки, аҳаблақәа, вот. А также впервые словарь, русско-абхазский словарь, значит, географические названия зарубежных стран, названий стран, названий столиц, наиболее крупных географических объектов этих стран, реки, горы, озёра и так далее. Так что, мне кажется, полезная будет работа для всех, кто вот занимается переводом, журналистов, дипломатов и так далее. Вот. Затем, значит, и последнее, то, что мы готовим сейчас, уже практически финансирование уже есть, уже буквально через 2 месяца, я думаю, выйдет работа крупная. Сборник работ известного историка Александра Фадеева, который вот был практически учителем Георгия Иосифовича Дзидзария, такой первый абхазский вот такой вот историк, который затронул очень многие важные проблемы истории Абхазии 19 века и начала 20 века. Вот. Ну и кроме того, вот я сейчас издаю тоже вот в рамках нашего сектора, издаю свою работу, политологическую работу «Независимость Абхазии в свете международного права», с точки зрения международного права и международных отношений. Скоро работа выйдет в свет, тоже я могу о ней позже рассказать. И мы собираемся продолжить работу по публикации документов политической истории Абхазии. Вот сейчас мы готовим, практически подготовили уже том по всем договорам Абхазии, где Абхазия фигурирует, всем международным договорам. То есть начиная с этих Адрианопольского договора 19 века и так далее, Гюлистанского и так далее, вплоть до 20-го, 21 века. Все буквально соглашения, договоры, где Абхазия фигурирует или является участником договоров, мы публикуем в одном томе или в два тома, может быть. Вот такой план на ближайшее время. Он почти готов у нас. Вот. Ну и другие планы тоже есть. Вот, какие-то конференции, круглые столы и так далее. В рамках нашего отдела издаётся работа, периодическое такое историческое издание, которое называется «Альманах». И документы, это и библиографические указатели, это энциклопедические материалы, это мемуары, воспоминания, материалы по нашей Отечественной войне народа Абхазии. На сегодняшний день у нас возможность только выхода в Россию, да, то есть мы работаем с московскими архивами, фондами, и у нас вот в рамках нашего отдела нашим сотрудникам также была буквально в 21-м году издана работа по источникам Абхазии. Конечно, хотелось бы расширять свои возможности. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа русура ахықәкы хадақәа ируакуп аҿарацәа анаука радыԥхьалара, акадр ҿыцқәа реиҵааӡара. Убас Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿгьы аспирантцәа разыҟаҵара, урҭ апрофессионалтә ҩаӡара рыҭара акыр иацклаԥшуеит. Иахьатәи аамҭазы Аԥсуа ҭҵааратә институт аспирантура иҭәуп ааҩык аӡәы ашьҭазааҩ. Аҵыхәтәантәи хәышықәса ртәы ҳҳәозар, 11-ҩык акандидаттә диссертациақәа рыхьчеит, аӡәы адоктортә. Сынтәатәи ашықәсазы иазгәаҭоуп хәҩык акандидаттәи, аӡәы адоктортәи диссертациақәа рыхьчара. Ҳаамҭазы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус руеит 106-ҩык аҵарауаа. Урҭ рахьтә 18-ҩык аҭҵаарадырратә докторцәоуп, 37-ҩык анаукатә кандидатцәа, 10-ҩык Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академикцәа, ԥшьҩык акорреспондент лахәылацәа. Аинститут аҿы аҭҵаарадырра аус рнапы алакуп аҵарауаа, ахырхарҭақәа зегьы рҿы ирацәамзаргьы иҟоуп ҿыц еиҵагылаз аҵарауаа ҿарацәа. Хаҭала аусура салагеит 2017 шықәсазы, абызшәа аҟәшаҟны ҭҵаарадырратә усзуҩ еиҵбыс. Аспирантура салган, срыдыркылеит. Аха 2017 шықәсазы акәӡам сара сыԥсҭазаара, нас, ганкахьала аинститут иадҳәалоижьҭеи, сара сҭаацәа ара, нас, инқәыԥшыз инаркны, рҵарақәа ианрылгаз инаркны, ара аус руан, ара рыҩнеиԥш ирбон. Азыҳәан ҳара ҳаҩнгьы есымша абри аинститут аӡбахә акәын иҟаз, ара иҟаз аизыҟазаашьа, иара рнапы злакыз аусума, ган рацәала, нас, ҳара убра срылагылазшәа убыс акәын есымшагьы схы шызбоз. Убри азыҳәан убри аҩыза гәыбылра сзадуп аинститут. Нас сҵарагьы уи аганахьала абызшәадырра ахырхарҭала иалсхын, саналгаз, нас арахь срыдыркылеит. Еиҳа ара иҳамоуп аҵарауаа рхеилак, ҳаҟәшақәа рыцыԥхьаӡа ареиҳабацәа, иара убас ҳҵарауаа дуқәа зегьы злахәу, нас аҵарауаа рхеилак аҟны уа маӡаныҟәгаҩс сыҟоуп. Иаарҳәо, иааҳуа абри нас ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵараны иҟоу, имҩаԥысраны иҟоу ҳара ҳаинститут аҟны зегьы убра иалацәажәаны, ишьақәырӷәӷәаны, убра ирыдыркылоит, нас ԥхьаҟатәи аинститут аҟны аусушьа. Убри зегьы нас документ ҳасабала еиқәыршәаны иахьаҭаху еишьҭуа, нас иахьаҭаху адырра рыҭо, убри аиҿкааратә аус, нас сацхраауеит. Иара убас, нас аинститут аҳасабырба аныҟанаҵо, академиа аҿаԥхьа умаҽажьароума, убырҭ нас иақәнаго адырра сырҭоит аҟәшақәа рҟынтәи, убри зегьы еиқәыршәаны, қьаадла ишьақәырӷәӷәаны, аиҳабы ирбаны, нас дақәыршаҳаҭны, убыс ишахәҭоу амҩа ақәҵара аҟны, нас сыцхырааҩуп сҳәар ауеит. Шацыԥхьаӡа ҳусзуҩцәа, дарбанзаалак инапы злаку аус шаҟа иҭбаау, иҵаулоу, дарбанзаалак иаԥхьаҟа планс имоу зегьы сара избоит, издыруеит, исҳәаргьы сылшоит, даара, нас аҭакԥхықәра зду атемақәа реиҳараӡак, нас рызегьы аҭакԥхықәра шрыду. Нагӡатәыс ишыҟоу, иҵегьы хымԥада иҭҵаамкәа инханы иҟоугьы ҳдыруеит, иаҳбоит, аха нас иаҳа-иаҳа арахь иадҳаԥхьаларгьы иаҳҭахқәоу рацәаҩуп, аҿарацәа рыбжьароума, агьырахьоума, аус зур зҭаху, наҟ-наҟ иҭҵаамкәа иҟоу иҵегьы иҭҵаатәу атемақәа ҭызҵааша иҵегьы иаҳзааип ҳәа ҳаҟоуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имаҷӡам аҵарауаа аҿарацәа, уи, иаша азыҳәаны, аԥеиԥш азыҳәан даараӡа акраҵанакуеит. Хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар, 30-ҩык инархыҳәҳәо ҳаҟоуп, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, уи абызшәадырра, уи афольклор аҟәшаҿы ибзианы ахьаџьыҳәа еиҵагылоуп, уи аетнологиа, аетнографиа еидызкыло аҟәшаҿы, нас археологиа аҟәшаҿы аҷкәынцәа даара аус руеит. Иашазы аинститут, иара академиа ахаҭа асистема, анапхгаҩцәа ирылшо ала иҳадгылоуп. Аилатәарақәа аныҟоу, еиуеиԥшым аконференциақәа аныҟоу, абри салатәындаз, ак саҳандаз ҳәа археологиа аганахьалагьы, абызшәадырра аганахьалагьы. Избан акәзар, ани уара удисциплина уаҿуп, иудыруеит, аха убри инахыҳәҳәангьы егьырҭ амахәҭақәагьы удыруазароуп, избан акәзар, егьырҭ амахәҭақәагьы уара утәгьы еилаланоуп аԥсуа ҭҵаара зышьақәгылоу. Ҳара гәыла-ԥсыла иаҳҭахуп, излаҳалшо ала, цәыкәбарк иадамхаргьы, аԥсуа ҭҵаара алагалара. Убри аганахьала, 2018 шықәса инаркны аԥсуа ҭҵааратә институт анапхгара еиҿыркаауеит ҳара ҷыдала аҿарацәа иҳадҳәалоу аконференциа. Убри даараӡа ҳара ҳгәы азыҳаҵҳаҵо ҳазыԥшуп, избан акәзар, ҳара ҳаиднакылоит, ҳара ҳамацара иҳазкуп, ҳаиҳабацәа иҩҳалатәоит, ҳара имҩаԥаҳгоит асекциақәа рыла ишаны, нас ҳаиҳабацәа аахәыршьоит. Ус актәи 2018 шықәса рзы имҩаԥысуаз аҩныҵҟа иазкын. Нас аҽарҭбааит, сынтәа жәларбжьаратәи конференцианы иҟалеит, Шьалуа Инал-иԥа идҳәалан, Нхыҵынтәи, Урыстәылантәи асасцәа рацәаны иаҳҭан, уи даараӡа ҳара ҳгәы ишьҭнахит, ҳԥышәа еимаҳдеит, нас хаҭа-хаҭала ҳаибадырит, убригьы даара акраҵанакуеит. Убри аганахьала, изларылшо ала, аҿарацәа рнапы ҳадкылоуп, ҳаргьы иаҳмырԥхашьааит ҳахьыҟоу. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы иҭыжьын 500 инарзынаԥшуа ашәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы амонографиақәа, астатиақәеи аматериалқәеи реизгақәа, ашколқәа иреиҳау аҵареиурҭақәеи рзы арҵага шәҟәқәа. Иахьагьы аԥсуа ҭҵаарадырра захәарҭара злоу аусумҭақәа рыҩра, рыҭҵаара аус иацҵоуп. Жәаҳәарада иҟоуп апроблемақәагьы, аха аинститут анапхгара иазгәарҭоит урҭ рыӡбара иахьынӡарылшо ишаҿу. Ҳҵарауаа дуқәа Аԥсуа институт аҟны аус зуаз, Инал-иԥа Баграт Шьынқәба, Бӷажәба Шьаҟрыл, нас ирывагылақәаз Салаҟаиа Зыхәба, Аншба уҳәа, урҭ иахьа уахеи ианырҵоз, Вова Агрбала, иахьа уахеи ианырҵоз афольклортә материалқәа шанырҵоз еиԥш иахьа иаҳзанҵаӡом. Ус еиԥш инапынкыланы ицәажәо, згәалашәара бзианы зҿахәы, аҳәара марианы, зҿцәажәара, зыҿцаа марианы иҟоу иаҳа-иаҳа имаҷхо иалагеит Аԥсныгьы, Ҭырқәтәыла инхо ҳаԥсуаа ҳҟынгьы. Аха ианҵаны иҳамоу, еиқәымхаз еиқәымхеит, урҭ ҳдуцәа иҩны ирымаз, иҭармыжьцыз, уи шьҭа иҳазхарҭәааӡом. Аха абраҟа ҭҵаарадыррала, аиҿаԥшра аганахьала аԥсуеи Кавказ жәлар аиашьара ҳзызуа, урҭ рнаҩсангьы дара зҿу аус аҟын акы ҳраҵамхо аҟаҵара ҳалшоит. Археологиа аҟын маҷк ҳара ҳҟынтә ацхыраара ахьырмоуаз еиҵахра ҟалоит. Афольклори аетнографиеи реизгара аҟынгьы ус еиԥш иҟалоит. Ус еиԥш, иаҳҳәап, ҳа иаҳхарамкәа аҳәынҭқарра аҟны, адунеи аҟны имҩаԥысуа аиҭныԥсахларақәа Аԥсны далҵны дцоит, иаҳа иахьеиӷьу аҭыԥ сыԥшаауеит ҳәа аҵара зҵаз уа данынхоуп, убри ибзиаӡам ҳаԥсуа ҳәынҭқарра азыҳәа, иахьакәзаалакгьы. Аԥсуа ҭҵаара институт азы мацара акәым, иахьакәзаалакгьы. Уа инхаз, уа Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, иаҳҳәап, ҽаџьара уи атәыла аҿоуп ацхыраара ахьыҟаиҵо, ҳтәыла дагхеит. Аха сара агәыӷра сымоуп, еиҳа-еиҳа зҽызыԥсахуа, зҭагылазаашьа маҷк еиӷьхо ҳҳәынҭқарра аҟны иаҵагылоу аҿар ҟалоит, аҭахрақәагьы рыманы, аԥеиԥш бзиа рыман, уаҵәы ҳаԥхамшьаӡакәа абарҭ ирылшеит абри аҩыза аусумҭа аԥҵара ҳәа ззаҳҳәаша аҿар еиҵагылоу рацәаҩуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус зуа ҳҵарауаа аинститут иамоу аҵакы азгәаҭаны аԥхьаҟатәи агәазыҳәарақәагьы ирзааҭгылоит. Ҳмилаҭ рыԥсҭазаараҿы ари аинститут иаҵанакуаз даараӡа ианакәзаалакгьы ирацәан, иҷыдан. Абри сгәаласыршәар сҭахуп хҭыск. 80-тәи ашықәсқәа раан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла санахагылаз, Италиантәи дыҟан шәҟәыҩҩык, ҵарауаҩ дук, уаажәларратә усзуҩы, Альдо Деиако ҳәа. Уи даара аҳаҭыр змаз уаҩын. Иаара Москвантәи иныҟәара даара иахылаԥшуан. Ана-ара Аԥсны дназгеит, ҳаицныҟәон, нас аҵыхәтәаншәа зны абри ҳтеатр аҿаԥхьа машьына ҳааҭыҵит, уа Аԥсуа институт гылан ааигәа, ари ҳаибашьра ҟалаанӡа акәын, ибгеи зҩыда, нас ахы-аҵыхәа иасҳәеит, абри аинститут анеиҿыркааз изызку, аус зуа, хырхарҭас иҟоу. Абри Европатәи аҵарауаҩ ду даара уамашәа ибеит. Абас еиԥш иҟоу аинститут рацәак, миллионҩыла иҟам ажәлар рҭоурых, рбызшәа иазкны, Европа џьарамзар џьара иуԥылом ҳәа. Аԥсуа ҭҵааратә институт есышықәса еиҿнакаауеит археологиатә, аетнографиатә, афольклортәи, алингвистикатәи експедициақәа. Ҳҵарауаа Москва, Санкт-Петербург, Нхыҵ Кавказ уҳәа Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа афорумқәа рхы рыладырхәуеит. Аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҿы аҭҵаарадырратә еиԥыларақәа рҿы ажәахәқәа рыла иқәгылоит. Аинститут ахыбраҿы имҩаԥысуеит акандидаттәи, адиссертациатәи усумҭақәа рыхьчара. Аҵыхәтәантәи хәышықәса ирылагӡаны Аԥсуа ҭҵааратә институт акыр аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵахьеит Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи, Ҟарачы-Черқьесск аҭҵаарадыррақәа ринститут, Аҩада Уаԥстәыла агуманитартәи асоциалтәи рыҭҵаарадырратә университет, Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсуа ҭҵааратә институт атрадициа бзиақәа шьақәнаргылахьеит. Араҟа аус руан ҳҵарауаа дуқәа, ирымаз ақәҿиарақәа рацәан. Жәаҳәарада иҟоуп аԥхьаҟагьы иҭҵаатәу аԥсуа ҭҵаарадырра хазырҭәааша, уи знапы иану иахьа еиҵагылаз абиԥара ҿароуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, Адырраҭара «Академиа» ари амзазтәи аҭыжьымҭа абри ала ихҳаркәшоит, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.